Sanibonani balandeli abathandekayo. Mabuyani nda Murizi Poto Mapona Buyeni Dumelang igama ngomehlo kaZulu nguMadlela uDlamdlam igama ngubongani ngwakomncube Sibongo nguvusa mkhaya okhulumayo Ngumathini Sibanda wendolwane Sound. Itimu yelizwe lonke Ibhoso Chila Moya amahlola nyama ngeteam yethu esakhula ngayo kodwa namhlanje team yethu yakhanda bangene ekwenodeni bakithi abacela ukuthi singakwazi kubeyinyula iyakucela mlandeli omuhle ukubana welule isandla liphose lelingakuphosela ukuze kubhadale izikwelede ebhekana nazo sonke siyiHighlander Lenda iteam yezwe lonke nanso i-account number bakwethu eSouth Africa iFNB i-account ithi 6278 38 03 002 ibranch code ithi 250655 eZimbabwe ABC Bank i-account number ithi 11 38 55 855 020 28 siyacela bakithi liphose lelingakuphosela ngicela nivule inhliziyo sizwe nikwazi ukwenyula iHighlander